making me crazy. Ronca. Está exagerando, ¿no? A veces así como más profundo, como... Los ronquidos pueden sumar tensión en muchas parejas, pero hay una nueva tendencia llamada A sleep divorce. Sleeping separately just to get a good night's sleep. Time apart can actually make relationships stronger. En Argentina, 5 de cada 10 personas están dispuestas a dormir en cuartos separados. Calm presenta El sonido del divorcio. Calm, la marca de colchones más innovadora de la Argentina, decidió ayudar a estas parejas a dormir mejor y a reconectarse durmiendo en camas separadas. Para hacerlo, implementamos la primera promoción donde los descuentos están definidos por ronquidos. Entrenamos la IA Gemini 2.0 y la integramos al bot de WhatsApp de la marca. La gente podía enviar los ronquidos de su pareja por WhatsApp y la IA las convertía en descuentos para comprar un nuevo colchón. Cuanto más molesto era el ronquido, mayor el descuento. Por eso, los ronquidos no tardaron en llegar. Y tampoco lo hizo la conversación en redes. La primera inteligencia artificial que transforma ronquidos en descuentos. Una gran campaña de Calm. 20% de descuento, colchón nuevo. Los resultados hicieron mucho ruido, pero nos dejaron dormir en paz. Y lo más importante, salvamos a más de 4.700 parejas del divorcio.